ki lutino kwan ma kany me jolowa i Restore apwoyo wun ducu. Tin watye i gure me pong dwongo ma tye i Restore. Ma tyen lokke ni gure me pong dwongo pe dong kabedo. Pe Sir Samuel Baker School. Gure me pong dwongo Dong odoko kwena ma okatti ki i pong dwongo gure me pong me mwaka mukato. Odoko dwon ma okatti ki i pong dwongo, pyem ma okatti ki i pong dwongo, cikke ma okatti ki i pong dwongo, ki tic ma gipoko i pong dwongo me mwaka mukato. En aye oweko wabedo ki gure pong dwongo i Agoro, gure me pong dwongo i Lamogi, gure me pong dwongo i Pabor, Tin watye i gure me pong dwongo i Restore. Apwoyo wun ducu ki apwoyo jo me Restore. Nen ba, pe angeyo ka wun lutwa wutamo ni jami me nino ducu, ni dano ma en aye langol kop madit ma loyo ducu ki i Uganda tye i kin luloc adek ma gin aye guryebbe i wi lobo me Uganda. Gin guryebbe i wi lobo me Uganda. President, won kom me ot keto cik ki en langol kop madit gin aye luloc me Uganda. Tye jami me nino ducu ni laloc-ci eno-ni ma oryebbe i wi Uganda long mako cafari ki i Kampala weko komme I Nakasero, ci cito i agoro nicakke odiko bedo kun nio otyeno dyewor, man tye me nino ducu. Cito tye i Pabor, cito i Lamogi, cito i Nam Okora, cito i Paimol, kobedo dong ker ma romo pyeraryo wiye aboro. Ngo ma weko ladit-ti timo meno? Man tye me nino ducu. Lutwa ladit-ti tye ka timo man pien gin mo mapek, gin moni onure, gin moni tye ka tono cwinye ma cero en nino ki dyewor. En aye oweko en tweyo cafari macalo meno. En aye oweko tin watye i gure me pong dwongo. Lutwa nen ba, an awoto i kin piny lung ma Lacwec ocweyo, awoto i kabedo ducu. Aneno kabedo ma remo oo iye pi mwaka malac mogo mwaka pyeraboro ki makato. Aneno ka ma kinginyo jami kwicikwici, atiyo matek me rocogi me neno ni gudwogo i kwo odoco. Ento myero awacciwu lutwa ni pe ya aneno kabedo mo i wi lobo ma acito iye, pe i Asia, pe i Balkan, pe i Middle East, pe i Africa, pe aneno, pe i South America nyo Central America, kaka mo ma jami onginye kwici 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 opoto otop. Oballe oket teng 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 kit ma aneno kany i lobo Acholi. Peya aneno ka mo. En aye oweko latinwu ma ryebbe i wi Uganda twi cafari tere tere me bino paco. En aye tyen lokke eno. En aye weko mwaka mukato wabedo ki gure pong dwongo mukwongo, tin watye ki gure pong dwongo madit me aryo. Lok ki lit ma loyo ducu. Wun ma wungeyo history manonok, ka ibolo wangi cen ci iwacci en kabedo en ma dong onginye, oballe, oketo, olwinyoko i bur matut-ti, yam onongo tye nining? Man aye gin ma toro cwiny omera eni, yam onongo tye nining? Ci en neno ni i kare ma wanongo loc ken, Pol dano ma gitye permanent secretaries ma gin aye giloyo ministries gua ki kany. Pol commissioners, under secretaries gua ki kany. Pol lupwonye me Makerere, dean, professors gua ki kany. President me guild me Makerere kun wacako ki Alex Latim, Alice Latim, ka inge jo mukene mapol gulubo pe tye. Kaka mo acel i Eastern ki Southern Africa ma gumiyo gin president bot University me Makerere makato kany. Inen jo ma gubedo bot engineer muyubo wi pem en lakwat pe obedo wodwa. Dano ma gucako jami i mony, gucako i polic, gutimo wi tic mapat pat. Jo ma gucito ka gweyo odilo, lugwe odilo, lutim boxing, jo ma mewa i mwaka 50 wiye abicel pud wakwero labwor ma ca. Abondo odyergi, okot bitekgi, gucito Ulaya ka tuko ki jo me Ulaya. Gutuko ki tyengi nono, gunongo ni war adir tyengi. Gugoyo joni malit wa ceng tye wunu pud jwak, wunu pud jwak kit jo ogoyogi kwede. Kor lutuko ca oa ki botwu kany. Muzee onya odongo, oryel onya odongo, wacciwa ni i kare ma munu omoko, ni kinongo col tyen mukwongo gubed lutic me gang. Kicoyo dano aboro atamo abic i kingi obedo Acholi. Me aye dul ma Joseph Mubiru obedo i kine ma odoko gavana mukwongo col me Bank of Uganda. Ento abic i kingi ma onya odongo tye iye a ki botwa kany. Nen wer ma kiwero i wi lobo, wer me pako Rwot. Ma dano tamo ni Beethoven, muno me Germany, muno me Ulaya aye oyubo, Father Antonio Okello ma mewa ni aye ocoyo. Kombeddi i wi lobo ma watye iye-ni, pe tye coc madwong ma kiloko calo wer pa lawiro. Kombeddi kiloko i leb madongo me wi lobo adi? 50. Ka ineno ma tyen lokke ni Lacwecci nongo maro kabedo man, nongo maro un ya, nongo miyo mon madit, mon me tela, mon me kwiri. Ento ngo ma oweko jami man otimme? Ka ibolo wa angec, pe lonyo ma i ngom kadi ka enoni pire tek. Pe moo ma gubedo ki nongo-ni, pe welwa ma onongo dit, welwa pe dit tutwal, pe ni onongo waco nyo i gang kal pa munu me ludongo aye gicok kunnu, wan wabor. Wek awacciwu wuwinj maber lutwa, wuwinj maber. Lonyowa ma onongo dit ma loyo ducu, lonyowa namba acel, namba aryo, namba adek, namba angwen, Aye obedo kitwa. Kitwa en aye obedo lonyowa. Kitwa en ma tye i bukke eni aye obedo lonyowa madit ma loyo ducu ma muno lwongo ni soft power. En aye obedo lonyowa madit loyo ducu. En aye oweko wabedo ki tela i rwom ma lamal ka weng wayengo Afrika long. Dok bene lutwa, I kine ni jo ma mewa nyo kitgi ma olwongo ni kit ma mewa ni onongo gucung i ada, onongo gigenne, onongo doggi pe kilar, onongo gibongo pok marom, onongo cwinygi tek pe gilwor. Man aye ludito ma gubako yo botwa. Itye ka winya wai? Man aye ludito ma gubako yo botwa. Wapenye dong ni wan watye luleyo ma wapore. Ludito ma mewa nongo gujenge i kom tekwaro ma megi. Archbishop Janani Luwum maro myel aculi ma pe wacce ma giketo en i kom. Macalo laneno me Northern Uganda, bar pede pe ya opong macalo meno i history ne kulu. Myel ma mwonya mutimme iye myel acholi pien lumaro were mune. Lapwony eni na iremo inspector general me police lago na matek ki min oide giwero kacel. Okot bite owoto wi lobo lung. Ento cocce ducu a ki i wang it me Pacua, wang it me Patiko, wang it me Acholi. En neno omiyo kero i coc ma en ocoyo. Wutye ka winyawa? Gin pe gulyere i yamo. Onongo lwitgi tye, gingeyo ni gin angagi. Ento kombeddi, lunyodowa dong loko ki lutinogi ki leb munu. Kombeddi lutinowa gicito Kampala University ki i cukul kadi wa Gulu kany, nyinggi dong pe nying Acholi. Pe mito ni imoto ki leb ma mewa lewic mako. Lutwa, wun wutye ka timo ngo? Wutye ka timo ngo? Jo pa Okot gitek giwoto ki lewic ma gudwene adweya. Jo pa Janan luwur ki luwoto ma wigi okulle piny. Jo pa Jildirwa gitye ka timo ngo ma gikano akawa gupoto woko. Ngo ma wutye ka timone i kom lutinowa wek gunge tekwarowa, wek gunge ni gin gia ki kwene, gin kodi pa angagi? Wutye ka winyo wa i jowa onongo gingeyo tekwarogi, gingeyo ni gin angagi. Luditowa tye kany kit mewa, onongo gumaro ngec. Gumaro ngec ma wacce ku, gingeyo history, gingeyo piny ma orumowa, gingeyo yadi ma cango dano, gingeyo kit diro me dwar, gingeyo jami mapol, gingeyo diro me pur. Onongo megi ni waci unified field of knowledge. Pe gupoko kine, ngat acel ingeyo jami mapat pat weng, ka ce kitye ka wer dano weng poto i bar gamo wer. Ka gitye ka myel, gin pol pa gimyelo myel. Gingeyo jami ni weng ma diro man gimiyo kany keken, pe bot kaka mukene. Ci dong tutwa en maro ngec enoni aye oweko ma dong kwan pa munu bino obedo yot botgi me mako man pa munu-ni, me doko namba acel, me doko profesa, dokta ki ngo, pien dong okubbe ki maro ngec. Ki diro ki pwony ma i wang oo ma onongo tye con botgi. Wutye ka winja wa? Man aye jo ma gubalo yo botwa. Wan lulub korgi, walubo bot korgi. Ento apenyo anwoyi ni, wan luleyo ma opore? Wan luleyo ma opore, kadi watye ka onyo lewic i komgi ki i yo ma gin gubalo. Nen, omera Ciga mo aye tiyo cafari me bino kany, pien oneno ka ma waa ki iye. Ento oneno ka ma kombeddi watye iye. Kombeddi watye kwene? Kombeddi en ma waloko ni abedo ka loko gin ma otimme i kare mukato angec, kit ma nongo watye kwede, kit ma wajenge kwede ki soft power ma mewa. Ento kombeddi-ni, en soft power ma ominiwa kero ni oketto teng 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 teng. Wadoko lukwo, kaka pa lukwo. Pe wunyer man pe man pe goga, man pe goga, man to paco. Wadoko kaka pa lukwo, wadoko kaka pa luwola. Wadoko kare pa jo ma ciro tero nyim pa lawotgi ki i poto, yabo dero pa lawote, gwok ma yam pe timme i acwali. Wadoko kare ma wanyer, pe wamito wanen gin mo maber bot luwotwa, cwinywa odoko macol ma wacce ku. Wadoko kare pa lumerwa lany, inongo co ma komgi yot ki awobe ma komgi yot, pe i dyekal, pe i dog poto, gitye i Ento wuboro ni ol gitye ka lanye kunnu. Wadoko luwac kom, pe dong wamito wati tic. Kadi tic ma pe mito diro mo madit, mito mere yotkom keken. Myero wagam omegiwa ki lumegiwa ki i alur, jo nam, nyo ki i lam, pien wan dong wadoko luwac kom. Man aye ka ma watye iye kombeddi ene ni, en aye oweko omera Ciga Moi ki cafari me cito wa i kin paco me bedo ni bek ki lupacone pien lit toro cwinye cero en nino ki dyewor. Ci dong apenyowu kuman, aneno kombeddi ladit Archbishop ki luneno wun wutye kany. Ot legawa pong ka royo tyen pe, apwoyowu pi tic ma wutye ka timone. Ot legawa pong ka royo tyen pe. Ento lutwa omyero wapenye, Angagi ma gicito giyabo dero pa luwotgi? Angagi ma gitemo nyim pa luwotgi? Angagi ma gimiyo awola? Wa a en ki i ot lega. Ka wacito watimo, pe gia ki i lam, pe gia ki i West Nile. En wan ma wapong i ot lega aye wacito ci watimo aranyi macalo man. Meno bur ma watye iye eni, to paco ma watye iye eni. Lutwa, wun ma kiminiwu telo me bedo lukwat pa Lacwec, lakwat pa Rwot me polo, wulok bot jowa. Ngo ki lok ma omyero gunge, ma omyero guwiny, pe ma gimito winyone? Wulok botgi kwena pa Kricito kikome wek guwiny. Wun lutela, ne wutye kany, lutela me wi opwoyo wun me bino kany, tiwu tek botwa. Ento wek goga, man pe kare me goga. Man pe kare me goga, i to paco pe bedo ki goga. En ye bino wek miyo cumuni bot lwak, wek miyo mar kongo ma layo dano, omi kwena me kwanyo jowa ki i can, ki i to paco. Ludito kaka aye wun wutye kany, wek wulworo, wek wulworo, wumi tela, wumi tela ki tekcwiny, watye i to paco. Tye ka winya wa? En aye oweko lutwa wacci kuman me agikki ni meno, Rwot me polo pwod maro kaka-ni eni-ni. Waneno i yo ma man okwanyo-ni, en pwod maro kaka-ni eni-ni. En mito ni deyo ma emiyo bot kaka nen mono myel bwola ma oneno laka dong tole peya waneno, dii dii peya waneno, apiri peya waneno, nen mono gwi cam mapat pat ma omiyo botwa, tekwaro ki mot ma en omiyo botwa pe omiyo bot kaka mo mukene. En mito ni deyo eni orocce odwog cen. Ento wan aye watwero dok ariya i yo me yub mere me cobbe pi kakawa. Wan twero dok ariya, ci dong oweko awacci olutwa ka iwaco ni, 'An dong kongo dong ogwoya i yo mukene peke. En Kricito ma owiro wi Caulo ma cito Damaciko odoko Paulo. Odoko latim lokke ma loyo ki i wi lobo lung, en bene twero loyo kongo ma oguri. In iwaco, An dong mere awola dong kit dong odoko dong mere calo cen i koma. En pud twero loko meno. In iwaco ni, Awinyo ni ominwa langoya tye ka tic matek, Cindy langoya tye ka tic matek me roco cukul ma dong oballe. Ento nyabowa tye. Ngutwa nwang, en twero gonyowa ki i nwang ngut eni. Wawinyo ni omera tye ka ngoye ci awacci, Can tye! Rwot me polo waco, Awinyo ni can tye, can tye ada. Ento acwalo ciga mo ni owacwu ni, 'Kong kitem nwanyi, kong kitem nwanyi. Pe wuwinyo lokke, pien ngutwu nwang. Wutye ka winya wa? Wan omyero wapwonyu woko nwang ngut. Waye me bedo gitic pa Rwot me polo, wek oti ticce, olony pacowa odoco, owek wadok dano odoco, wadok acoli odoco ki deyo ki kero ki kwir ki tela ma mewa. Wutye ka winyo? En aye oweko i leb munu, lok ma tye eni i leb munu ne kiwaco ni tye nyig lok adek. Kiwaco ni i leb munu ni rebuilding, rebuilding. Omyero calo Jerucalem, omyero kiger odoco opoto, omyero obin ogure wek kiger Jerucalem odoco. Kiwaco ni restoring. Restoring, lonyo odoco, lonyone wek olony odoco, yam olony ci dong oballe wek olony odoco. Kiwaco ni transforming ma tye lokke ni kit ka igero odoco, ilonyo, ento i kare man dong myero ilok rwomme, ilwok, ilok kite odok i rwom ma mayo ma loyo mukato angec. Ento wawaco ni rebuilding, restoring. and transforming our community. Ci dok apwoyo wun ducu lacwec obed ki wugum. Ticci eni pek, pe yot, nongo wan weng. Ento ka watero kwot, ka waweko apokapoka ming ming ci mo cimo tok luwotwa, Man lego kwica, man kono kaka mene, man kono tye i te bolo mene me wi pye. Ka wapye i bar, macalo jo mudyere kit ma Bicop Ocol awacciwa nino ducu, calo jobi ma tute pire kene wang ma obino malo ka opoto i bur. Ka waribbe, watero kwot. Wadyere wapoto i bar ki pyem calo acwele macon, ci twere me timo man ma kilwongo ni rebuild, restore and transform. Apwoyowu, Lacwec gwokwu, apwoyowu, apwoyowu adada. Kong dok wadong cingwa omedde ba.